Mienh muoz-doic, ih zanc maiv mangc kec zaangc, mangc kec zaangc fei mienh waac, oix kuaaiv, oix kuaaiv. Baeqc gaem deic, baeqc gaem deic, baeqc gaem deic 八门步. Yie gu'nguaaic, gu'nguaaic baeqc dorngx ga'ndiev, baeqc dorngx ga'ndiev. Baeqc dorngx ga'ndiev. Baeqc dorngx, baeqc dorngx ga'ndiev. Zoux niangv mienz aqv. Zoux i mienz niangv. Baeqc dorngx ga'ndiev. Baeqc dorngx ga'ndiev. O kuaaiv baav gaem mbuox, baav gaem deic, deic, 就是门步, 门帘, baav, 就是 baav gaem mbuox 就是这个 curtain, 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 baav gaem mbuox. Yiem gu'nguaaic 在上面, 从上面摆到 ga'ndiev, baeqc dorngx, baeqc dorngx, baeqc dorngx ga'ndiev, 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 ga'ndiev zoux i mienz mi'aqv. 做成了两块布，从上面摆到下面，做成了，变成两块了。O kuaaiv, o kuaaiv, o kuaaiv baav gaem deic, yiem gu'nguaaic, gu'nguaaic baeqc dorngx ga'ndiev, 就从上面摆到下面来了。 走一面，做两面了，那个两块了。走一面面，八个木就是这个门帘、门布、门帘、门帘、门帘布、门帘布，八根布也公了，摆到，摆到。 要做就像一只风筝，飘落遥远的太古地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，要做兄弟在何方？家乡亲人在盼望。啦啦啦。